No tšau! Suvi on täie hooga käima läinud ja käima läinud. Tegelikult ega ma arvan, et ta ei lõpe meil sügisel ka siin ära. Aga teeme ühe mõnusa grillisöögi jälle. Me teeme täna Aasia marinaadis vürtsikalt mõnusaid värskeid krevette. Aga et üldse krevette teha, meil ei lähegi midagi palju vaja. Ma võtan endale ühe nõu, kuhu ma saaksin marinaadi teha. Ja marinaadi puhul kasutan mina värskelt pressitud apelsinimahla. Kui sa ise ei taha pressida, siis palun väga kasuta poest ostetud. Aga jällegi, oluline on siis, saaksid oma marinaadi tehtud. Ja marinaadi ma panen siis ainult väga vähe koostisosi. Siin on apelsinimahla. Siis ma panen siia küüslauku ja küüslauku puhul sa ei pea isegi teda ära purustama. Noh, need on siuksed väiksemad. Paneme nad kõik ära siia. Ja siis küüslauk puhtaks, küüslauk blendrisse. Siis ma võtan endale siit ingverit. Üks paras jagu, siuke pöidla jagu. Ja mina kasutan siis koorimiseks lusikat. Kõige lihtsam, kõige kiirem. Ja ingverit siis läheb siia, noh, siin on see pöidla jagu, aga see on umbes siuke 15 grammi. Et kui sa tunned, et sa oled grammidega, grammid on sinu jaoks paremad, siis võid vabalt kasutada gramme. Ma lõikan ta natuke väiksemaks ka. Ja siis ka siia sisse. Ja siis värske chillit. Need on päris suured. Kui sa tunned, et sina nii vürtsikat ei taha, siis sa võid panna poolteist chillit. Mulle väga vürtsikas meeldib, ma kasutan seemned ka ära, sest seemnetes on tegelikult see just see kõige vürtsikam osa. Ja panen ka siia sisse. Nii. Kaas läheb peale. Ja siis ma panen ta korraks blendrisse ja purustab ära. Blender teeb kogu töö ära, ma ei viitsi siin väga askeldada. Nii, ja siis on ta meil ilusti siin ära hakitud. Nägin nii palju vaeva selle hakkimisega. Siis kuradi herilane jälle. Siis ma panen siia natuke mett. Mett on, mesi on siuke valikuline etapp, aga mina ilma meeta väga seda teha ei taha. Mesi on hea. Lõie mesi. Ja siis veel natukene koriandrit. Koriandri ma panen viimasena, sest ma tahan, et need tükid jääksid natuke koriandri puhul suuremad ja oleks natuke selline värskem. Ja loetud sekundid. Marinad on valmis. Võtame krevetid ette. Krevetid ma kasutan sabaga või krevetisabasid, millel on, mis on siis koorimata nii öelda. Ja koorimata siis sellepärast, et kui nad on siin sidrun happes, ehk siis selles samas, mis siit apelsinist tuleb, et siis nad päris ära ei laguneks, vaid jääksid ikkagi ilusaks, on siin olemas. Siis veel üks salarelv. Tead, mis on? See on sidrunein. Seda ma peksan noa tagumise poolega natukene. Teda me ei pane sinna sisse marinaadi otseselt sinna purustama miksrisse, kuna ta on päris selline kiuline. Et siin ma lihtsalt lasen teda natuke ühtpidi noaga, natuke teistpidi noaga ja natuke väiksemateks tükkideks lihtsalt. Siis ma panen ta lihtsalt siia sisse. Nii. Ja marinaad peale. Ja sa võid need krevetid täiesti külmutatult siia sisse panna. Sellepärast, et ma lubasin küll teile, et tulevad lihtsad ja kiired retseptid. Marinaad ju ise ongi lihtne. Aga nüüd tuleb 24 tundi oodata. Okei, võid leppida 12-ga ka. Aga natuke segad. Näed, krevetid on siin ilusti sees.
ja võid panna täitsa lihtsalt külmkappi ja marineeruvad seal ja siis järgmine päev saad ilusti juba kasutada. Nii et lähme viskame külma. No nii, meil olid krevetid marinaadis ära, saab nüüd natuke teha. Mõtle, 24 tundi on juba möödas, väga kiiresti läheb aeg. Aga siis mul on siin grillvardad puidust, mida ma kasutan. Ja mis ma kasutan puidust? Lihtne põhjus. Mulle meeldib lihtsalt see, et grillvardad oleks ka pärast puhtad, mitte nad ei oleks ära süvestunud. Nii et mina kasutan siis bambusest grillkõrsi ja nad on mul siin tund aega umbes vees seisnud. Aga nüüd hakkab see kõige parem osa. Otsid kreveti ülesse, tõmbad saba ära, tõmbad keha ära, tegelikult see on mega lihtne. Ja siis... Ei, teate, ma teen täna seda jälle oma kiirmeetodit, ma ei tee neid ükshaaval. Ma tõmban kõik ära. Ja siis saab pärast kõik vardasse peksta. Et kuidas siis kõige lihtsam tegelikult ongi krevette puhastada, ongi see, et sa võtad kõigepealt ta kätte, sabast võtad kinni, tõmbad saba ära, saba tuleb ära, mega lihtne, ja siis võtad siit kõhu alt kinni ja tuleb ülejäänud osa ära. Ja see ongi tegelikult täpselt nii lihtne, kui tundub. Et sa ei pea kartma seda, et saba või nii-öelda selle koorega krevetid on kuidagi halvemad või kuidagi nii-öelda raskem valmistada. Tegelikult neid on isegi parem valmistada ja parem teha, sellepärast et sa ise näed ka, mis sa teed ja mis siin parasjagu on. Ja lisaks siis, nagu ma ütlesin, siis ei hakka siin ei valmima liigselt ega ei hakka see marinaad ka nii-öelda lagundama natuke neid krevette väljas poolt, et see kitiin, kes mis krevetil on, see natuke kaitseb teda. Nii, ja siis on meil krevettidega ühel pool. Siit jääb seda essentsi alles natuke küll, aga noh, see on loomulik kadu, nagu ma ütlen. Ja siis ma panen need lihtsalt varda otsa ja mina panen umbes siuke kolm krevetti varda otsa. Kui sa tahad, sa võid panna ka, noh, ütleme siuke viis, aga ma pigem soovitaks sul panna niimoodi, et noh, see oleneb kindlasti ka varda suurusest, aga et sul saaksid normaalsed vahed nagu vahele jääda, et nad liigselt ei hakkaks nii-öelda hauduma seal. Et mida vähem krevett kuumus saab, seda rohkem ta hakkab nii-öelda hauduma. Et sina tahad just, et ta saaks võimalikult kiiresti valmis ja võimalikult mahlane ja krõmps jääks seest ka, mitte ei oleks siuke enam-vähem pool kõva. Noh, siuksed tegevused on alati kõige huvitavamad. Ise, mis mul praegu meelde tuli, ma ei tea, need, kes nüüd vaatavad ja kes käisid minu mitmes oli 25. sünnipäeval, siis ma tegin neid samu krevette ja ma ei viitsi neid vardasse panna, see on minu jaoks kõige nürim tegevus üldse. Ja mis ma tegin siis oma 25. sünnipäeval oli see, et ma tegin 3 kilo krevette. 3 kilo. Tegin marinaadi ära ja siis külalised, noh, see oli, me olime nii palju söönud seal, süüa oli nagu tohutult. Ja kõik olid nagu ägisesid, ei me ei jõua enam mitte midagi. Ja ma jätsin krevetid viimaseks, sest ma arvasin, et neid tuleb vähe nagu. Ja lõpuks on nagu see, et krevetid tulin, tõin, siis oli nagu, oh my god, krevette või? Jaa, muidugi tahame, onju. Ja siis mul oli nagu, aga mina ei viitsi neid küll varda otsa panna. Ja mis ma siis tegin? Esitasin tüdrukutele väljakutse. Davai. krevetid varda otsa võistlus. Kes saab kõige rohkem krevette varraste otsa või noh, nii-öelda sul oli eesmärk, et sa pidid panema, me tegime vist viie krevetiga, et viis krevetti varda otsa ja kes saab siis kõige kiiremini seda tehtud, siis see saab auhinna. Ja mul on siia maani see video alles, nagu kui pööraseks nad läksid. Lihtsalt nagu selle nimel, et saaks võimalikult palju krevette ja siis ma karjusin. Ei, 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 seal on liiga vähe, siin on neli tükki ainult. Ei, seal on ainult see. Sul on liiga väiksed vahed sees, et vahed peavad korralikud olema. Ja lõpuks oli see, et ega kellelgi ei olnud probleeme neid krevette ära süüa. Kõik sai otsa. See oli ka nagu see, et sõbra panin grillima. Siis sõber on, no joo, ma hea meelega grillin, mulle meeldib täiega grillida. Ja lõpuks oli siis see, et
sõbranna üks hetk ütleb, et oi jumal, need on nii head krevetid, ma ei tea, ma olen mingi, mis ta ütles, mingi 6 või 7 varrast ära söönud, võibolla 8, siis ma mõtlen nagu, ootaga, seal on ju 5 kreveti on vard otsas, et kuidas see võimalik nagu on, oi need on nii head lihtsalt, jah, me sõime kõik ära, et kas sa oled proovinud juba või, ma ei nagu, aah, no tore, et ma teada sain, et grillitud juba on, et ma pole veel midagi saanud. No mine ruttu, ega neid paljuks ei jätku. Ja siis mul oligi, jooksin kohe grilli juurde ja siis Kusti ütles veel, et joo, et võta, et enne ma panin sinu jaoks juba kõrvale, et ma nägin, et need lähevad, nagu ma ei tea, mis asjad. Nii, aga nad on läinud nüüd nagu mis asjad on ja nüüd ma teen grilli lahti ja viskame nad siis grillile. Ja nii ilusad. Ja siis ma viskan nad lihtsalt siia grilli peale. Issan kui hea. Ohoho. Aga kuum on ka. Et mina grillin neid siis keskmises kuumemal kuumusel. Ma panen kaane peale. Ja krevetide puhul on siis see, et neid ei tohi väga kaua grillida. Et kui sa grillid neid väga kaua, siis lõpuks on see, et nad lähevad kummiseks. Ja kus sa aru saad, et krevette on tegelikult valmis, on see, et ta ongi pealt kuldpruun, kui sa kuumutad teda nii-öelda kõrgemal kuumusel. Ja mille järgi sa saad aru, et ta on üleküpsend, on see, kui saba tõmbab nii kronksu, et ta puudutab seda keha osa juba. Eks siis, okei, ma näitan korraks. Aga nüüd, kui see osa hakkab puudutama seda osa, et ta läheb siia, nagu hakkab täiesti siia poole tõmbama, siis kui ta seda osa puudutab, ta on täiesti juba üle küpsend, sul pole enam mitte midagi temaga teha. Et praegu ta on tegelikult juba suht ilus. Ma hakkan neid ümber pöörama. Vaatame, kuidas meil läheb. Oo jaa. Issa, kui hea lõht. Oh my god, mis lõht. Sa tunned seda lõhna või? Oo jaa, on tunda. Oo jaa, täpselt nii. Nii, nüüd nad on meil ümber pööratud. Siis hetkeks kaane alla. Ma võtan juba endale taldriku valmis, et saab nagu proovima hakata. Aga me paneme natuke veel soola pipart kanile peale. Nii-öelda purustame peale ära, et meil oleks siis võimalust seda maitset natuke tugevdada ja veel rohkem esile tuua, sest seal on kõike mõnusat, on ju. Et järgmine kord, kui sa ise kindlasti teed, siis ma soovitan sulle marine krevette, et nagu sa nägid, siin on need nii-öelda, märg. Siin on need sabad veel küljas, et eriti sellise marinaadi puhul ma soovitan kindlasti nende kestadega koos seda võtta, et maitsed lähevad küll sisse, aga kaitsevad natuke seda kreveti pealispinda, et ta ei läheks siukseks pudruseks või selliseks, et annab hästi mõnusa maitse neile. Nii, aga oh my god, mis lõhn juba. Väga hea. Ja nüüd natuke soola. Ja natuke pipart ka. Ja nüüd, kui sa tahad natuke veel sidrunimahla panna, siis absoluutselt sul on see võimalus, see õigus, et pane ka sidrunimahla natuke, kui tahad. Aga usu mind, appelsini maitse on siin juba ise väga hea. Nii. Ja siis võtame nad grillilt ära. Et krevetid küpsevad mega kähku, et sellepärast sa muretsema ei pea, et aga kuule, et ma ei tea, mis mul vaja on teha. Et nad on siuksed praegu ilusa või nagu kujuga, siis nad on siuksed ilusad praegu, et nad ei tõmba või sabad ei ole veel kokku tõmmad, vaid nad ongi siuksed ilusad, mõnusad, poolküpsed. Nii. Ja siin ongi meie mõnusad krevetid. Ja nüüd kui sa mõtled, et aga kuidas ma neid krevette söön? Sa võid süüa neid täiesti varda otsas, aga kuidas, mida, millega minule meeldib süüa, on tabule salat. Et see on siuke hästi mõnus lihtne salat, mis sobib krevetidega ideaalselt. Nii et mine proovi, katseta, naudi ja ära unusta siis krevette ka nautimast, on ja proovi koos selle saatiga näiteks.
Okei. Okay. Ma saan aru, miks need nii ruttu mul sünnipäeval otsa said. Oh my god. Okei, okay. Aitab küll. Mina sõin edasi. Sina tee retsepti järgi. Katseta, leia endale sobivad. Aga ta vaiks. Tšau!